Mok mate manimuni pat pu arvo ke lahenlo jo. Labangso arvo si pakni pakthom mate pakphli pakpho bak arnivang adap ta. Labang ke neli cham-etlo. Non abang ke la chopo, la chodetlo te lang chundun nangpo. Non abang ke lahai je tang-etlo, tang-etlo ke lo, lang chundun nangpo. Lapusonsi adap vang sitame epok angse ilitum cho nangpo. Chotangdet pen lo pulo tangte lang la glass isi jundun nangpo. Lapuson cholo pulo tangte ilitum aphan akerap thepik an, ili pok kruchai la gas akeso penta chepajok-i unlo. Lapen ilitum so-arlo atum kaprek kaprek akeso penta chepajok-i unlo. Lapen la kechungkreng are cho thekthe jun thekthe atum sitame angho ahovat vang-ipo, kecho cho-i thekpo, jun-i thekpo. Lapen abang ketheji aphan ta varsai mepik mate la mepik an lasi. Nanglitum sitame lapuson chonon. Labangso ahormu kelong joike lasi ilitum ajat ahormu sitame cho pame, kecho an, kosonsi kecho nangji ma chinilo pulo tangte cho pame jun pame pulo tangte akerap do kalima kalang don marli atum di. Ilitum lake, ilitum along natural mate lake ilitum hong mate pharmacy hospital along dawai ason kalilo, lake emethang hem kelong joike, ilitum rong kelong joike ahormu lo pu lake cholo pulo tangte e-ok epran aphan mepik an. Lasi nanglitum tame chota, chotame lake sopinso atum ta chome, so-arlo atum ta chome.